Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo anuman. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipat. Agtimek tayo kakailan tapos maamuan ti publiko tinusto ang kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Ti ayan na nga pagdaksan, gagiyim kayong kaabsat, dati pasama kiti Amerika, bakasyonista na nga Pinoy, abogado pa, gagiyim kayong kaabsat. Then, pagsasaritaan ito, dati may panggip apo, iti kaadda, dati agplan-plano, especially apo, dati rebelde nga grupo, nga dito ikat mang diribok when mang ibabain na kani incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi pa nakaiswat to dito inaugurasyon na apo kas baro nga presidente ti pagilian nga Pilipinas. Bagas gagiyem ken kaabsat ayun ang bagas gagiyem hanggang nga mabalin iti 20 pesos per kilo ngem ket di mabalin 27 pesos per kilo gagiyem ken kaabsat amo yun daduma DJ bagas gagiyem ken kaabsat depende naman sa quality adari bagas nga dadanim di matilmon apo no lutwem gagiyem ken kaabsat ken kang runana po nga intay pagsasaritaan iti deto yung aldaw deto plano rimwar uno imparwar ni incoming President Bongbong Marcos nga plano na nga adalen no mabalin pa nga i-revive deto nuclear power plant nga pinatakder ti dati Presidente Amana ijay Murong Bataan deto Bataan nuclear power plant gagiyem ken kaamsat nga mausar dito apo kas source of energy gagiyem ken kamsat dito pagilian nga Pilipinas using nuclear gagiyem ken kamsat so pagsasalitaan tayo dito may isa ka iti problema idi agsukat ti administrasyon from Marcos to Cory Aquino DJ kinadelikado dito na sao nga planta kalpasan na po dito bintak nga Chernobyl nuclear power plant ejay Ukraine. That was 1986. Gagiyem ken kaabsat. So, dito nga kabayagnan, 1976, hindi rugi nga mapatakder apo dito nga nasaong planta nuklear babaen iti administrasyon de dati Presidente Ferdinand Edralin Marcos. So, how safe? Gagiyem ken kaabsat. Ken masulbar na kadi kas pagarigan no ti enerhiya nga usaren ti pagilya na Pilipinas ket ti source na ket ti biyang ti nuclear gagiyem kamsat masulbar na kadi dahil nabayagen nga mang parparigat kada tayo nga kinangina apo ti kuryente kada kita electric cooperatives kada tayo dito Ilocos Norte manipo di apo iti INEC gagiyem ken kamsat so dito apo ti danon mi nga to because issues nga di pagsasaritaan iti agmaysa nga oras nga panakidanong karakay di programa tayo Damdamag ni Berto.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Galitos. Kung saan ang panlasa mo na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos, yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken malakigayem tagtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dito palipatan ng paragtitipon, gaputa si Degi di Baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka iliw ako tayo when numakan. Intay amin ramanan, ijay steps food hub. Isang bina naging sumaganan. Kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dilisang sa bali, alutong bahay, pakaramanan, inaimas kay special, empanada. Nahanag, kinadalos di pa na kayo sa kanan dito yung makaan ni Steps Food Hub. Masarakan di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub, sindanaan nagserbi ka na kayo, tinaanos nagtarikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi.
Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day tila pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pamilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet yagpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwakin ni matnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, tuloy po ti programa tayo. Kasangwanan na po nga diti interview tayo ken Engineer Philander Madriaga ti dati apo nga mangimatmaton ti Department of Science and Technology. Inline na po kaditi Bataan Nuclear Power Plant gabutad dati rimuara nga plano ti sumaruno nga presidente Bongbong Marcos nga i-check no mabalimpay nga mausar or i-revive at nasao nga planta nuklear para iti source of energy tayo gagiyem kay kamsat yung kasangwanan ti amin happy watching nga po kaditi viewers tayo manipod di Balasio Tao ni Ma'am Fredes Quesada ij California ni Mr. Wayne Rumbawa California teka sinching ko ni Kasin Gonding Durupan dita Wayanay Hawaii thank you very much hindi pa nagbibuyam kasinsin ni Renzi Sugkang iti Metro North Insurance and Security Agency gagigim kamsat maraming salamat Renzi ni Mr. Hector Baitek manipod po ijay Canada gagigim kamsat ken ni partner ko Ray Ortal Villanueva dita pa California thank you very much hindi pa nagbibuyayo iti damdamag ni Berto kaya na okay insigida po pastreken tayon kain naman tayon ni Engineer Philander Madriaga gagiyem kamsat kadatin sa gana tayo ngayon iti pagsasaritaan sekna na po iti nuclear power plant dati napatakder po nga planta nuklear ije Murong Bataan thank you very much Engineer Philander Madriaga iti ted mo manay nagundaway sir iti programa tayo damdamag ni Berto ken digiti expertise mo para iti informasyon ti kadwan ngamin nagkainteresa kid dito engineer gaputa kaadwan kada tayo kada ito nga gundaway ket agan anil-il iti kangina iti bayadan tayo iti elektrisidad iti Ilocos Norte Electric Cooperative okay naimbag nga aldaw mo Engineer Philander Madriaga sir. Yes, Sir Robert, naimbag abigat tayo, naimbag nga aldaw amin na po lagiti na ayat adindumed ket sabi ko adamat basit ti maiburay tayo nga suro wenno maadal kada ito yung pagsasaritaan tayo itang aldaw, Sir Robert. Okay. Pa-check nga dakkel nga informasyon para iti publiko ken kada ti aming nga taga Ilocos Norte or iti sibubukel nga lubong ti pakaseknan deti nga topiko nga pagsasaritaan tayo iti deti aldaw. Oy, mabalin palawagin tayo. Kasano ti ka-safety ti pannakaaramid ti maysa nga power plant nga deti ket maaramat ti nuclear engineer. When Sir Robert, dito nga may nuclear power plant po, kitaan tayo dito materials, so fuel nga po na tayo, being it radioactive ka talaga nga na risgo, no delikado iti saan lang iti salon at no di pa iti aglawlaw kano manggag tayo nga na nuclear po kat kasla dito maipan wano mapantipanunot tayo iti bomba nuklear. Kas lakas jay nga minti konsepto na Sir Robert nga ditoy kapigsa no ari tayo di kapigsa ti agbitak a bomba ket kas jay ti mapasamak di uneg ti reactor nga kuno tayo di uneg ti nuclear power plant ket di na enerhiya nga ma-produce wenno ma-generate ti nuclear fission no di pa nagka-PC ti atom ti radioactive material ket mangited iti tremendous energy ket no detoy kay ma-convert iti electricity ket dakkel abanag nga mangpalag-an iti pagkurkurangan ti maysa lugar iti elektrisidad taking into consideration that the nuclear power plant no kuma nag-operate iti kalpasan nga naaramid di 1984 mabalin nga aging gana ita ket
awan dito pa nagproblema tayo, iti pa nagkurkurang ti enerhiya, iti elektrisidad. Gapuanan ta dito kat maka-generate iti more or less mga 621 megawatts nga mabalin nga mang supply iti Intero o Luzon, Sir Robert. Okay. No jak agriro may isa ka dagiti nang i-turn downan ti si Maruno presidente kani presidente Ferdinand Marcos, that is Cory Aquino, idi 1986 dito ket gapu ka diti pasamak iti Ukraine diti Chernobyl nuclear power plant ket kaslahaan nga safe ti assessment di kadeti babat para kadatayo ti nuclear power plant, Bataan nuclear power plant, dati ket trinabaho ti dua nga kumpanya from the US, GE and Westinghouse, nakagriro ti pananglagip, engineer. So, digijay nga klase ti assessment, haan niya safe, mabalin niya agpiggad tayo, mabalin niya mapasamak ti kasjay, engineer. Given data nga sitwasyon Sir Robert, that nuclear power plant namin apo kat adagitay safety protocols nga surusurutin dagitay agtrabaho ija dagiti mangiman manihar iti data planta ket kas ginapasamak ijay Chernobyl idi 1986 ket it's more on human error ngamin dayjay Sir Robert. Ket no kitaan tayo dayjay no masurot lakit di nga naannayas dayjay pan nakaipataray dayjay safety protocols iti may sa planta nang nangro na iti nuclear power plant ket awan ti pagdanagan tayo gapuanan ta construction pailaan dati power plant nang nangro na dayjay nuclear reactor nga kuna tayo ket adadjayan dati safety features nga aramiden digiti contractor di nang mismo nga nang construct iti dati nga power plant nga no arigen tayo Sir Robert ket medyo makuna tayo nga about indestructible ti power plant makitaan tayo dito safety protocols nga aramiden da dito reactor laangan dito no imagine nito kasla itlog ti shape na dito Sir Robert. So dito unod na rejay ijay nga mapasamak dayo pa nagbitak na fuel tapno iso ti mang produce ti heat ket dayjay ka pustol ti walls na dayjay nga itlog uno dayjay nga dome iso ti nuclear reactor ket minimum of 6 meters Sir Robert 6 meters aglaw-law data radially tapno iti kasta ket anyaman nga radiation ije uneg ket madipulos makaruar no addaman rumwar nga sangkabasit medyo minimal laeng comparable laeng iti radiation ti init Sir Robert. Okay. So once nga daytoy ti mausar ada digiti banat ti si Maruno administrasyon kani dating presidente Ferdinand Edrelin Marcos nga very expensive DJ construction ko na lang 6 meters ti kabengbeng DJ pagyanan DJ nuclear reactor and at the same time yung operation parang mas nangina DJ operasyon when pundo para di operasyon nga DJ imahinasyon ko agad para lumaka ti enerhiya no mausar detoy but DJ rumrumar nga kasjay nga panangipapan or assessment or hususto nga panagadal nga kunada nangina ti operasyon nangina di construction na kadiji pagyanan DJ reactor so awan ti kasla patta-patta or panangipapan nga lumaka ti enerhiya no kas pagarigan na engineer. Tingamin yan na nga pagdaksan no minsan Sir Robert ket medyo na politika kung natay manlaangan dito pasamak idi adda digitay apo nga po politiko pero de los Buenos nga mangkontra iti panag-operate dito nga nuclear power plant for some reasons especially dito safety concerns nga ibagbagada idi technically adayo ko mga mapasamak dayjay no kitain tayo dayjay panakaka-aramid dito nga power plant awan met ti contractor I'm quite sure of that Sir Robert mayat nga dayjay aramidon na madinto agbalin no dati
dati unsafe nga agbalin nga epekto na. More or less the financial issues nakitkitaan da ngamin idi gaputan nangina at peso nangina the initial investment para iti nuclear power plant aglalo da kasi kadakkel sa Robert ngam nakitaan tayo the long term effect na in as much as the presyo ti elektrisidad ti pagsasaritaan lalaklaka nga amang kuma. Dagiti sagsagrapon tayo na usaran tayo nga enerhiya tatta gapuanan ta DJ return of investment na bayag tuman nga napasubli na DJ nausar nga initial investment na kada DJ nga power plant kat amin ko man nga ma-generate na kadagitoy to include DJ panaka-upgrade na from time to time masapol mat nga ma-upgrade from time to time kat sungsungbatan na pailaan DJ ma-generate na sa Robert kaya nasawaan nga DJ pan nag-generate electricity ti may sa nuclear power plant is probably most economical in the long run Sir Robert. Okay. Ado digiti mo nonan nya panakinuman ko kay ka-engineer Madriaga nga kunam di nuclear reactor nga kasla kadakkel lang iti tableta ket mabalin nga usarin tayon for 100 years or dekada para iti panakausar ti enerhiya or panaka source of energy tayo. Apo Madriaga? Yes, Sir Robert. That thing fuel nga kuna tayo. Dagitay uranium or plutonium fuel kasla kadakkilang ti tableta dahil may isang piraso. Ngam na ipandatoy kadate kuna tayo nga fuel rods, Sir Robert. Medyo atitindog na tayo. Siguro dati may isang fuel rod kat agkarga iti 1,000 nga piraso iti nuclear fuel. Kat detoy ko na tayo nga half-life dito nga elemento kasi iti plutonium I think it's around Jack Mariro 300 years the half-life na sa Robert. Once nga nagnareto iti nuclear fission nga kuna tayo diretso detang generate iti energy aging gana nga mayus up na dahil pundo na enerhiya kat it takes years. No, that the lifetime the nuclear power plant say for example 50 or 100 years madintupay na ibos the fuel na perdinton na nga power plant Sir Robert. Okay. Amo tayo orida kayo iti biyang iti Department of Science and Technology nga ti Pilipinas ado di fault line na from Bataan asidig dito Mount Pinatubo in Zambales. So haan niya pangta no kas pagarigan agbalin manen nga active or putok ti Vulcan Pinatubo kada ti distansya from Murong to Zambales. Apo Madriaga. Sakbay nga inaramid dito power plant sa Robert at nadaan dito geological survey nga inaramid kat makita naman din agda mga pagnaano no nakaibatogan digiti fault lines kastamat datay frequency ti earthquake di nga lugar ken may sapay kas ije Japan no idasig tayo kumaday teknolohiya nga usaran ti Japan DJ apo kat masansan halos inaldaw nga dala taging ginad ket no i-compare tayo iti sitwasyon ti Pilipinas amang ado ti mapaspasaranda aging ginad in Japan gamit ti ayan tayo and yet they have lots of nuclear power plants there ket kaya nang saon nga adda dagiti pamuspusan iti engineering tapno iti kasta ket maiwasan detay dakkel unay nga epekto ti ginad iti maysang structure kasla kuma iti rollers nga kuna tayo ipanda iti sirop deta nga structure at iti kasta kathan na unay nga marikna DJ shock wave nga maaramid gapo iti ginginad kasla ikanda iti shock absorber na Sir Robert tapno DJ structure kathaang maperdi ore ginginad and that could be possible iti nuclear power plant no kasjeti mangyari considering nga dito Bataan nuclear power plant kat i-revive the dito sumaronong administrasyon, they will have to consider the safety na masapol nga makita nga naimbag
no dagitoy structure na attack at is still working. Better yet, they need to refurbish fully or might even be reconstruction no kas pangarigan, Sir Robert. Okay. So yung ano didi kaatidog ti panawenen na start deto 1976 nalpas na finish sa 1984 but hanmet nga nag-operate. DJ nga kaatidog ti tiyempon na is it safe pailaeng nga mausar no kas pagarigan na engineer? No siya nga may sa Sir Robert at medyo agalanganin at maten nga mangbaga no kunatayo nga safe as it was mabalin nga agsa anak mat Sir Robert, but they need to look into all safety measures tapno iti kastakat no adda posibilidad na nga mausar pailaan, like for example the nuclear reactor na which is tekunakon the kapuskol the walls na dejay kat baka ma-revive the pailaan dejing part na, but all other equipment dagitay mechanism and all other tools and everything at dejay masapulan nga ma-upgrade considering dejay panag nati panawon ket sumorsorot mati teknolohiya dagitay relay mechanisms, dagiti switches and everything, masapulan nga agsukat amin na Sir Robert. Okay. So damagik man kada kayo kas dati iti biyang ti Department of Science and Technology adda na ikarga nga nuclear reactor kada ti Bataan Nuclear Power Plant, engineer? Reactor, Sir Robert, yes, adda nga haan nga nakarga anti-fuel. Okay. Ore lang na minsan kumama din nakarga anti-fuel. Ti adda ti fuel na nga reactor dito Pilipinas ket masarakan del Commonwealth Avenue. So nala ang kabasit detoy for research purposes only detoy kukuha ti DOST ti PNRI or Philippine Nuclear Research Institute adda ti DJ si kakarga iti nuclear fuel. I think they are using uranium 235 or 238 no Jack Mariro, Sir Robert. Okay. Yung different types kada ito mausar nga reactor, sir, adda ka di pinaka-safe, adda pinaka-delikado nga mausar no kas pagarigan man? Actually, dagiti amin nga nuclear power plants ket they use the same type of reactor. Amin nga nakita kon kinlay pina-research kon ket agus usar kada ti dome type nga reactor nga kasi kunakon talagang nga napuskol detoy Sir Robert. Gapuanan ta kastoy nga type ngamin ket ag-concentrate the energy the uppermost tip of the dome. Kat no square ngamin ket madinapintas ti distribution ti pressure and energy iti unod na mabalin nga daytoy pay iti mangited iti disgrasya no at the fault, Sir Robert. Okay. Dito present situation tayo dito pagilya na Pilipinas. Ti may sa kadagiti may bagbaga, especially dagiti taga Ilocos Norte Electric Cooperative nga rason no apay nangina ti singsingirenda gapo iti nangato nga presyo ti petroleum products. Once nga ma-operate ti Bataan Nuclear Power Plant, agkasapulan ka dimet iti petrolyo or anyaman nya sa bali nga klase ti energy tapno ag-operate aside ka di nuclear reactor, engineer? Awanan Sir Robert no once nga nag-operate ti may sa nuclear power plant ako then mismo nga radioactive material the fuel na say plutonium iso de giant ti mang create iti energy iti heat energy nga mangpataray kada jay boiler mang puligos kada iti turbina ti generators. Awanan iti usaran na pay nga any fuel at that gasolina man crudo man ono anyaman dejela ngan agapo iti nuclear energy ti usaran na all throughout the operation ket dito ngamin operate ti reactor Sir Robert tuloy-tuloy data te kunata yung chain reaction no once nga rinugyan nan madi mo maideban na niya Sir Robert dire-diretso aging gana nga
maibos DJ fuel DJ uneg na. It Okay. takes years ang maibos nga kung natayon ang kas kadagiti petroleum product nga apagbiit laeng no ikumpara tayo kaya ti ikargam ko gasolina iti motorsiklo DJ full tank na haan mo't nga kang kanayo no haan mo nga mausar iti manong al daw no bulan no di kat agri-fuel kan tumanan iti the same type of fuel ngam no dito yung nuclear power plant namin years ti urayam it may be decades or maybe 50 years sa kadto agri-fuel ulit no dito tableta no dito na usar nga radioactive material kat dito na nabababa dito kung nato yung half-life na sa Robert. Okay. May isa ka digiti amok nga deti may isa ka digiti kang runa na kalikagom nga maamuan digiti dumdumngeg when nagbibuya ka dato ita. Once nga inoperate ti gobyerno detoy engineer is there any possibility when no dakkel kadi nga posibilidad nga bumaba ti mabalin nga singiren di electric cooperatives nga kas ti inek no isuda no ti aggapunton iti nasao nga planta ti supply ti enerhiya or elektrisidad engineer? No kitaan tayo ti financial aspect na Sir Robert kat saan mat nga insigida po nga marikna tayo dahil si panagbaba na ti presyo ti konsumo tayo iti elektrisidad no di kat in the long run iti ko na tayo nga haan nga biglaan nga marikna tayo no di kat habang bumaybayag nga nuclear energy ti paggapuan iti elektrisidad tayo inot bet nga bumababa aging gana nga agi stabilize so maybe it takes fewer years nga pababa na iti presyo ti enerhiya at presyo ti elektrisidad compared kada gitoy other sources like deti windmill no kitaan tayo apo kat madi tayo marikna in effect dahil kaadda dagiti windmill as far as dahil presyo ti kuryente ti pagsasaritaan although daktil mat ti ma-generate da ngam kasla awan ti epekto na at this time kada iti presyo ti kuryente tayo iti agdama kasla kas dito mat ti epekto na ngam panagkunak at nabibiit laeng nga panaguray ti intay to mapasaran no nuclear power plant ti maaramid when no ma-operate ito yung Pilipinas, Sir Robert. Okay. Iyan yung DGDT puntok Engineer Madriaga kasi parang napaay ti umili dito yung probinsya tayong Ilocos Norte, di malukatan ti Biang dito yung source of energy tayo, windmill, solar panel, kada sa balipay, ti naikaridi kat bumaba ang imhanmet ngimina ti baya diti kuryente so yun yung DGT may isa kadagiti nagbalin nga ti puntok nga kayat kayo nga makainuman iti deting aldaw tapno no adda informasyon kadagiti tao seknan iti detoy nga banag yung problema diyan ngamin may isa kadagiti problema api nga saan niya direkta nga digitay windmill power plant and at the same time digitay solar power plant at makailako da kini Ilocos Norte Electric Cooperative engineer nga mabalin niya detoy from solar power or windmill power plant mapan kini NGCP then from NGCP mapan kini distributor ni INEC yung problema anat makunayo iti kastoy nga panagna ngamin di pan nakailako ti elektrisidad na ma-produce ka dito nga pagprodusan iti enerhiya engineer. Yes, Sir Robert, data tayo madi tayo makontrol no tutusan kata beyond our control ako na tayo gapuanan ta dito business side na ngamin kitaan tayo at ito kata pagsasaritaan tayo lang ako I'm not accusing anyone adati paspasagidan tayo but the business behind dagiti kastoy nga energy sources kata adamat dito pa ng pasublida ngamin kadete initial investment na apo na dagsen nga talaga mat yung initial investment aglalo daw dito windmills medyo talagang bilyones ti pagsasaritaan mat iti detoy ket no idirektada ngamin kini electric cooperative deti ma-generate nga elektrisidad
dakdakkel manen iti initial investment da Sir Robert gapuanan ta di conversion ti voltahe manipod ta di windmill nga mapan iti grid ket nalaklaka ti investment da ngano da i-convert da nga diretso ken ni electric cooperative. Apay nga kasjay gapu ta detoy mapan kini electric cooperative masapol na pa iti another substation tapno iti kasta ket ma-convert dayjay kababawan no kangato dayjay electric voltahe nga requirement ni electric cooperative tapno ni electric cooperative ibabanan tumat kadete 220 volts sa usaret ket ni windmills ken dagiti dumapay nga energy sources gapuanan tan nadagsen kahalos ag doble dayjay investment da no idiretso da kini electric cooperative nasaysaya at laangan on their part nga ipanda nga umuna ken ni NGCP tapno ni NGCP ti mang-regulate ti presyo nga ti panaglako da iti enerhiya sa Robert. Okay. Thank you for that, engineer. Amok nga malawlogan di kiti taong agpungpungtot, ha? Nakadado tayo opisyal na nagkarkari di nga kastoy-kastoy ko na day pitata hamet. Ayun yung ano. Okay, balik po tayo sa iti nuclear power plant. Anyo kas may isa nga inhinyero aggapo ti Department of Science and Technology. Pabor kayo nga ma-revive, ma-inspect diti talaga nga very nga panaka-inspect ti planta nuklear ti Bataan para ti para agbaling nga source of energy tayo, engineer. All out support sa Robert provided nga kitaan nga nalaing that iti safety measures nga mabalinda nga kitaan especially kadigitay gadgets when equipment nga konektado kada ito yung power plant tapno iti kasta kat ma-ensure matlaan dati safety iti aglawlaw aglalo kada iti mismo nga maiyarubayan iti dayjay nga power plant iti Bataan tapno maiwasan dati ko natayo nga untoward incident kas iti nangyari dijay Chernobyl kas tamat iti nangyari dijay Japan iti the tsunami dagijay nga safety features na dapat nga maipan iti detoy nga mapatak dira power plant ket dapat detay maiyan nato kon kadete agda mga sitwasyon especially dagitay automation parts na dete direkta iti computers kastamat dagitay obsolete nga pyesa na dapat ket ma-upgrade meten and most of all the safety net nga ipanda ka detoy nuclear reactor mismo tapno iti kastagat maiwasan ti leakage iti radiation Sir Robert. Ayun, yun yung di punto kunay obsolete, obsolete or haanen niya applicable nga materials or nausar gadgets iti detoy from 1984 nga completion of the project up to now mabalin pa akma pa kadito nga panawente kasi nga disenyo engineer para iti Bataan Nuclear Power Plant. No di structure siguro sa Robert ket ala mabalbalin pa yan dagitoy control system na kat panagkunak kat agsukat amin dito yan. Considering ti panag-upgrade tayo iti electronic parts to include mechanical parts ket haanlaan nga tawon ti Orion no di ket di bulan laang sa Robert. Okay. Pangarigam lang ti cellphone ket in 3 months time ket addamanan ti nangatngato ti specifications na compared kadetay kagatgatang mo kuma ita bulan after 3 months addanton so rumuar nga nangatngato ti specs na ket kastamot dagitoy equipment nga mausar iti kasto nga klase ti industriya especially ti nuclear power plants is ket dagiti rumor ito tagat at ado dito kunatayo man nga safety features na ket no madida sumurot iti detoy mabalin nga at dantumanan iti mapabasol nga gapu ngamin ta madida nag-upgrade ket kas ti napasamak kas dito man ti mapasamak no
no bilang man madidag upgrade no ma-operate detoy Sir Robert. Okay, okay. No pay ano agapo di abroad digiti ng patakder, we have Westinghouse, we have General Electric, kada tayo, kas may isang inhinyero, ada ka digiti knowledgeable nga Pilipinos no pay pagamok nga itibiyang ti na inhinyero ket adon digiti nang kaipaneknekan nyo nga mabalin nga madayaw ti digiti inhinyero nga Pilipino. So iti kastoy nga sitwasyon na no kas pagariga na gobyerno datoy. Do we have engineers nga mangman iti datoy nga hantay nga mangnamnama kadagiti foreigner or agapo iti sa baling nga nasyon na engineer? Yes, Sir Robert. In fact, Filipinos are fully equipped with nuclear energy and nuclear industry. Nagitilaangan nuclear engineers tayo dito Philippines. Adutan Jack Mariro kat ribo matan ti bilbilangan tayo nga nuclear engineers dito to include dagitay physicists ken dadumapay nga related courses including materials engineer, dagitay metallurgical engineers ken pati detay structural and civil engineers ket tingamin ag-operate iti kas mang-operate iti detoy kas tinga klase ti power plant Sir Robert ket kasapulan na amin dagitoy structural engineer, nuclear engineer, physicist, electrical engineers and all other engineers nga adda iti pakainaigan na iti materials na mausar kada ito'y kastoy at klase ti power plant, Sir Robert. Okay, okay. Sir, thank you. Itindad mo Gundaway once again. Nagbaagyaman aking ka. Itiimpay mo manen nga Gundaway tapno makainuman da ka. Baka may informaran tayo dito tao. Seknan iti dito ba nagmalaksid no adapay dito jack na damag nga adadapay nga makaited dito pa nakailawlawag dito nga napagsasaritaan tayo. Seknan iti planta nuklear. Please go ahead, Engineer Felander Madriaga, sir. Thank you very much, Sir Robert. Una po, bilang man, agdan ko dati tiyempo nga talaga i-revive daw, mga ramid na lakot nga ro, dagiti babasit nga nuclear power plants, saan tayo unay nga agdandanag apo, aglalo iti dati nga panahon na, the computer age, at adon dagiti safety features nga mausar, tapno iti kastakat maiwasan dagiti saan nga nasayaat, dati sakuna nga mabalin nga magpasamak, apo iti ibibintak ti may sa power plant. Medyo nasolve naging nga part gitay haka-haka tayo nga delikado adda iti radiation adda iti madi nasayaat nga itid na iti salunat tas tama iti environment. Medyo na-stress out nagidayon apo kat no bilang man madandanon to dati nga tiyempo nga maipatakder digitoy babasit nuclear power plants ken ma-revive when matarimaan detoy bataan nuclear power plant agyaman tayo apo ta dayto iton iti mangsungbat iti power crisis dito sa Pilipinas. Kastamet nga maditay met namnamaan nga insigida nga bumaba ti presyo ti elektrisidad no di ket inot nga sigurado nga marikna tayon to ti panagbaba na ti presyo for some time. Kunakon hanggang sigida apo nga agyaman tayon to no bilang dagitoy ket agbalin a posible kada iton ti mangsungbat kada tay energy crisis tatno saan tayon ton very much dependent in Middle East kada gitay oil producing countries ket ti reserve tayon to nga fossil fuels aket para kada gitay luglogan tayon tulangan ti elektrisidad ket mabalin nga patauden to amin ng nuclear power plant apo. Okay. Thank you very much, Engineer Felander Madriaga. Maraming salamat po. Itindad mo Gundaway nga makainuman da kay iti detoy nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. So DJ gagihim kamsat ni Engineer Felander Madriaga nga nakainuman tayo may panggep iti nuclear power plant. Amuyo kadi nga iti agdama iti Luzon naka-yellow warning tayo. Gagigim kay kamsat babenti National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, gapoy di pa nag-shutdown ti sumagmano nga planta
gagayim kay kabsat dito so parang nagbabanta nga at the shortage ti elektrisidad no kas pagarigan gagayim kay na kabsat. So nataon unay nga nakainuman tayo apo ni Engineer Philander Madriaga may panggep apo kada ti plano ti baruntong administrasyon incoming President Bongbong Marcos nga i-revive wenno usaren ti planta nuklear ije Bataan gagayim kay Hamzat. Okay, pagsasaritaan dito nga dadto dito gagayim pagyamanan tayo digiti nayat ni sponsors iti programa tayo damdamag ni Berto ken ti napalabas Kalawagan, Belisario Farm, wenno CB Farm, ije Baris Besding Ilocos Norte. Thank you very much. Mang Dado Belisario, ken ni Mang Janet Belisario. Agyaman tayo ba ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Hazel de la Cruz Alonso, nga taga Las Vegas, Nevada. Thank you very much. Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Maraming salamat. Jewel Centillas, thank you very much. Agnanaida po, ijay Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Chris Roma ken Mrs. Marisa de la Cruz Roma. Maraming salamat. Manipod Eva Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Surety Agency, thank you very much. Naamin niya po nga kasapulan nyo para itinan life insurance kasi TPL ken Kastamit and Comprehensive ken amin nga requirements para iti pan naka-aramid digiti government projects itintero apagilian iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 AJ Malate, Manila. Babayan iti agtagikwa ken Manager Dorocha de la Cruz. CLJ Store, thank you very much kada Mr. Jaime Perdunyo ken Mrs. Celia Perdunyo. Ti CLJ Store, masarakan na po iti Batak Road, paset ti Barangay 22 Katuhing, San Nicolas, Ilocos Norte, nababanga paggatangan para kadagiti kasapulan. Thank you very much pa kay Barangay Chairman Juji Jimenez. Iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte, ni Mr. Loreto Tamayo, dita Waipaho, Hawaii. Kenti so amin na po nga Tamayo clan dita Waipaho. Thank you very much. Dita kakabagyan tayo dita Waipaho, dita Tamayo. Nimbag nga oras yu amin. Ni Mili Espirito, manipod po di Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Winnie Rumbawa nga di San Jose, California. Maraming salamat. Manarimang pagkaditi pa nagbibuya ni paring Winnie. And thank you very much kay ni Juanito Moller Pariulen Jr. Iti Barangay number 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mr. Franz Jose. Ni Franz Jose, ijay South San Francisco, California. Thank you very much. Ken pagyamana ka po dito kasinsingo, ijay Waianae, Hawaii. Thank you very much. Kasin Onopre Durupan. Agyamanak. Kada kaya amin na pong sponsors sa programa tayo, Tina Palabas, ken Damdamag ni Berto. Maraming salamat po. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ni King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon to Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon to iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na panagtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon to Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon to Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon to Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon to Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo nga damdamag ni Berto gagayim ken kamsat. So dijay kas kun kita tayen may isa kadagiti numanhaan nga insigida apo nga tayo marikna tayo gagayim ken kamsat ti agbalin nga epekto ti panagbaba ti bayadan tayo ti kuryente at least DJ assurance nga da makaumanay nga usarin tayo apo nga elektrisidad hanang kasla di ba tinawen nga dati rotational brownout once nga agbaba apo ti level ti danom agagiyem ken kabsat especially summertime nga isuti kang runaan kuma nga panakasapul tayo apo iti elektrisidad gagiyem ken kabsat DJ apo makirelyebo tayo kadagitay kadagitay nagduduma nga lugar kaabsat ken gagiyem tapnon ti kasta maikan tayo apo iti gundaway nga agawan DJ kuryente tayo maikan tayo ti schedule nga agawan DJ kuryente nga serbisyo tayo gagiyem kay kabsat ket may sa detoy apo kadagitay dakkel nga mangimamameg iti ekonomiya gagayim kay kabsat mang parigat kada tayo apo nga agdingdingeg gaputa siyempre ma-stranded apo hang agtuloy ti panagtrabaho kadagitay agparparto at gagayim kay kabsat nga deti ti sigurado nga mamagbaba apo iti production mamagbaba ti production nga agresulta apo iti nababa nga supply and nangato a demand gagayim kay kabsat kadagitay produkto at limitado DJ gundaway nga makapagtrabaho kagapot at nga ruti let's say may kantayo ti 4 hours 6 hours 8 hours nga panagawan di elektrisidad digitay agtrabaho nga masapol da di elektrisidad agsardeng da so anat mapasamak bumaba DJ production gagiyem kay kabsat bumaba DJ production DJ nga pagtrabahuan and at the same time agsardeng di kitay tao nga agtrabaho gagiyem kay kabsat nga mabali na mga pektar iti inaldaw nga ganarenda nga mamagrigat kadakwada yun yung yan yung problema kas pagarigan gagiyem kay kabsat mapasama ka po dito rotational brownout ije launeg je balayen apo mapanggay amin rumwar ag brownout ti inem nga oras o pat nga oras intay je mall intay agpag na jay intay agmol mulengleng intay agmol mulengleng ijay tapno maka tayo makaiwas tayo ije napudot nya tiyempo di ba ganon ada kakasjay gagiyem nga ugali tayo lalo ka dati dito Ilocos si damul nga papanan tayo detan ingkay amin nagtitipon yan tamulen ingkay agmol mulengleng nga kunak gagiyem kay kabsat gaputa at the brown out ijay masakupan yo wano ijay lugar yo kas ti problema gagiyem kay na kabsat so digi apo nupay siguro hande i-consider digi but uri agdamag kayo kadati eksperto apo may panggep ti ekonomiya dakkel gagayem ken kabsat nga perdisyon iti ekonomiya ti may sa lugar ti kinakurang ti enerhiya wenno DJ rotational brownout no di pa kadi agtultuloy nga kaawan iti serbisyo ti elektrisidad
gagayem pukaw apo ti gobyerno, pukaw digiti tao. Digiti kaababaan niya malagip ko when magawaat ti panunot ko panilawlawag. Sika ko trabaho ka. Let's say may isang hotel ti pagtrabahoam nga kasla ka digiti or saan yaman agawan ti kuryente numadaduma mabalin niya mai-produce da di kasapulan ng elektrisidad through generator. But DJ nga panangusar mo iti generator, mabalin nga dakdakkel DJ cost of production, gigiyim kay kabsat nga maming bameg, ken ka DJ nga establishmento. Apo, agtultuloy ti panagtrabaho, ngem DJ cost of production mo, gigiyim kabsat, operational expenses mo, dakdakkel gapot agusar kat enerhiya aglalo ita nakangingina gagigim keng kabsat digiti petroleum products etno di kung konsume midi nga let's say 30 liters nga aggatad iti nasuro ka 2,000 nasuro ka baka itata agdublen agbalin niya digiti lamang ngalapin na po ti pag tayo pag panunutin tayo digiti mangalap idi kwa gigiyim kabsat ti presyo apo ket 50 plus 60 plus more or less 2,000 ganot round trip da from igid ti baybay aging gana di tenga ti baybay nga mapanda pag pagkalapan so ta 80, 90 sa pagid din apo ti jak pagid di rumrumarin apo awan di pangkargak kadete kakaiso na nga lugan ko iso nga kadigito yun alal daw agduble di yun yung di ti ka listo na po nga panangi lawlawag no apay nga apektado apo ti ekonomiya mabaling ko na tayo nasayatbit na akong kuryente awan ugusar ito nagtibalay isupay nga isupay nga masave me iti konsumo mabaling adakas di nga panunutan tayo but no ilawlawam ti agpanunot when no imagine mang panunot apo iti epekto na dakkel apo nga pukaw when no pakaidawnan ti ekonomiya nga mga apektar tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ti panagkurang ti enerhiya ket sapay apo no ma-revive datoy mai-produce na maipasigurado na the assurance gagayim kay kabsat ti usaren tayo the whole year round nga enerhiya especially Luzon gagayim kay kabsat to include Metro Manila nga isu ti sentro ti komersyo ken negosyo gagayim kay kabsat sapay ta makapalukay kada tayo and di pananguray tayo kadiji epekto na gagayim kay kabsat nga detoy ket paglakaen na ibabanan to apo ti presyo ti elektrisidad nga gayim kay kabsat nga detoy sa antaypay nga nauray kadigitay planta uno digitay source of energy tayo nga dati umumyanan to include umabagatan nga paset ti probinsya tayo digitay windmill power plant solar power plant nga numanon nga kumpanya apo tinang ipatakder kadigita nga gadgets da or tapno makaproduce iti elektrisidad gagayim ken kabsat. So nataon na po siguro nga napagsasaritante detoy. Amuyo kadi nga tibiyang ti National Grid Corporation of the Philippines when NGCP in pan ti National Grid Corporation of the Philippines ti sibubukel nga Luzon nga pakaibilangan na po ti probinsya nga Ilocos Norte ti yellow alert. Idi kalman dati gagiyim kamsat malim kalman kalpasan niya ng ipatungpal iti puwersa nga panagsarding ti operasyon digitay planta nga daytoy ti nangi tunda iti nababa nga reserba ti enerhiya inpan ti NGCP ti Luzon ti yellow alert manipod nang rugi alauna di kalman naging gana ti alas 4 iti malem kalpasan na po nga deinem nga power plants nga digitoy ket no pagtitipunem ket makapud-produce iti 1,592 megawatts di nagsardeng ti operasyon na gapoy iti detoy segon iti National Grid Corporation of the Philippines gigiyim kamsat bimmagsak wenno bimmaba iti agano 412 megawatts ti net operating margin ti Luzon Grid nga posible nga mangitunda detoy iti panag-brownouts iti nasa nga lugar. Mairaman dito apo ti Ilocos Norte gapot dati iti Luzon agagiyem ken kabsat. Kayat na sa wen ti yellow alert gigiyem nga ti reserba ti enerhiya ket bimmaba iti ideal wenno dete husto nga level detoy para iti maysang lugar. Idi laing Lunes na ipanmet ti yellow alert ti Luzon ken red alert met idi aldaw ti Sabado. Timet red alert po ti power supply ket adaan ti makaumanay nga mang sungbat iti pagkasapulan
ken dagiti brownouts ket mabalin met nga mapasamak kada itoy nga luglugar. Ayun yung diti bagbaga tayo, diti kinakurang shortage, energy shortage, gigiyem keng kamsat. Ano yung mga ginagawa nila no at the shortage, the shortage po ti petroleum products, linukatan idi I think ti presidente idi ket ni Apo Fidel Ramos, ti gate ti pagilian nga Pilipinas para iti digiti small players nga kulada di ba nakadado digiti nalukatan nga sabsabali lang ti digiti big three, Petron, Shell ken Caltex digiti talaga po ti players para iti enerhiya ngem when iti petroleum products ngem idi tiempo at the shortage na arami da po tilinteg nga malukatan kadagiti small players gagihim kay amsat nga ti amuday di tapno addamang compete kadagiti digiti big three ngem saan met nga napasama ka po dadamit nga ngimina tatimet mang kung kontrol po ti presyo digiti produkto petrolyo ket ti biang ti purchasing power di ka gatad ti kwarta tayo nga gatang ka diti raw materials to di peket direkta po nga petroleum products si Jebal Lasiw taaw so nga gijay ket sabay po ta detoy hana mapasamak deti nakadismaya ante diti Ilocos Norte no kas pagarigan nga naikaridi nga bumaba ti bayad ti kuryente no addanto digiti planta or source of energy ngem saan met nga napasamak ada dapay ket ti apo nga ngimmato gagayim ken kamsat. Okay? Awan na po, tinabati pa yung oras tayo para iti programa tayo. Damdamag ni Berto, tinaga na po ni Maki, Paulino Agustin, iti technical control. Dito ni Robert de la Cruz nga mangibatin. Tinatali na ay nga aldaw, ti Martes tayo amin, asa nga pada, agyaman kami, tingkay panagbuya, ken panagdingig. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo anuman, idintero ang ginyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapos maamuan ti publiko, tinusto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan tigundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dagiti ka iliw ako tayo wenno makan. Intay amin rabanan, ijay Steps Food Hub. Isang na digit sumaganan, kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali, alutong bahay, pangarabanan, kinaimas kay special, empanada. Mahanad, kaya dalos ko pa na kayo sa kanan ito yung makan, Steps Food Hub. Masaratan ko Barangay 16, Makaray Tapos Norte, Sanging Irangkay. Steps Food Hub, sintaran yung serbi ka na ngayon, tinaanos ng Perikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo.
Prexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocandia Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa masugat. Tinapalabas. Bali nga kablawan na kayo papagayam, iti nagasat nga oras yo, iti dito nga malem, iti Miyerkules, Hunyo 22, 2022. Idanong miti sa bali manen, nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Awisan na kayo, ngintay dadanggay, tilasod, ti maysa nga oras. Tapno intay basa, dito surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kenayat. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Tapno na kami iti agdanggay nga mangidanon ti pakabuklan ti programa tayo Tinapalabas. Ngem kasangmanan yung tirugyan nga ipatangatang when ibasa dahil surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag. At ito yung pagyamanan tayo di iti sponsors tayo programa Tinapalabas. Thank you very much Kenka Mr. Onopre Durupan di Tawayanay, Hawaii. Thank you Franz Jose di South San Francisco, California. Thank you very much Kenny Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa Kenny pagayam tayo Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Thank you pa Kenny Mili Espirito manipur iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Kapitan Juji Jimenez, iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you pa ka Mr. Jaime Perdunyo ken Mrs. Celia Perdonyo nga mangimatmaton iti CLJ Store nga pakagatangan kada iti nakakasapulan iti uneg ti pagtaengan. Masarakan dito iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangipaay ka na kayo iti serbisyo para iti non-life insurance kas ti TPL ken comprehensive ken serbida pa iti kasapulan nyo para iti government projects iti entero pagilian. Masarakan ti Metro North Insurance and Surety Agency iti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Babayan ti panangimaton ti agtagikwa ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa kada Chris si Roma ken ni Mrs. Marisa si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Thank you Kenka Mr. Jewel Centilla iti Maui, Hawaii. Ni Ami Ancheta pagyamanan tayo nga DJ Stockton, California. Miss B Fiesta, thank you very much manipod Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker pagyamanan tayo nga DJ San Diego, California. Thank you very much kani Hazel de la Cruz Alonzo nga DJ Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Erlinda Ferminhood nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte.
Ken kang runan pa hindi pagimanan ti Kalawagan Belisario Farm and CB Farm nga kukwa ken matbatunan da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario manipod po iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Dagiti kailiw ako tayo makan intay amin ramanan ijay Steps Food Hub iserbi na dagiti sumaganad kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay dito sa bali ang lutong bahay pakaramanan kinaimas kay special empanada mahanad kaya kadalos ko na rin sa kanan dito yung makan ni Steps Food Hub masarakan sa Barangay 16 Makaray Ilocos Norte Sanging Irangkaya Steps Food Hub sintaran yung serbi ka na ngayon tinaanos ng Kurikwa Aileen Akuba Steps Food Hub binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Pagayam kasangwanan, nyero kita yung ibasa, dato'y surat nga nakagalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kinayat, kablawan tayo, dito sa Balipay, nga bansada diti dumdum ngig kada tayo, ni Richard de la Cruz Compuesto, dita Metro Manila, thank you very much, ni Ma'am Elis Tamayo, iti Bacara, Ilocos Norte, ni Daimler Kate, ni Ruenaline Francisco, ni Mr. Loreto Tamayo, manipod diti Waipahu, Hawaii, ni Apo Barangay Chairman Generoso Palomares dita Dingras, Ilocos Norte. Thank you very much, Kap. Ni Ray Gawiran, thank you di panagbibuyam. Janet Di Layugan Bumanglag, ni Maestra Maria Luisa Eusebio, belated happy birthday nga pala kay Ma'am Maria Luisa Eusebio, sa pagbalin nga naragsak ti kasangay mo, idi kalman, happy birthday. Ni Juanito Moller Pariulen Jr. Thank you very much sa panagbibuyam, classmate. Ni Strelia Mariano Macalma dita Paway, Ilocos Norte. Ni Abalayan Lando Barot dita Hawaii.
Thank you very much. Ni Dorocha de la Cruz, City Land Tower 2, ti Metro North Insurance and Surety Agency. Thank you very much. Ni Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol, iti nagpatpatan Sursona, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Ma'am Eloisa Guerrero. Thank you. Ni Juju Duldulaw Jr. dito Barangay Santa Maria. Makipag-ring na ak Juju, di kamit natawagan natidug dit interview tayo ken ni Mr. Felander Madriaga. Anyway, naimbag nga oras mo dito Barangay 30B Santa Maria, Lawag City. Ken ni Kasinsingko Onopre Durupan dito Wayanay, Hawaii. Thank you very much kay amin nga viewers iti programa tayo nga tinapalabas. At nga ruden dito'y surat nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag. Ngayon patulod ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Elena. Naisagudi ti surat ni pagayam tayo Elena, tinapalabas ko Manong Robert. Muna ti amin, Manong Robert, kablawan ka. Iti nagasat nga oras mo. Kastamit ten kablawak, di padak ngagbibuyak en dumdumngeg. Iti deto'y programam at tinapalabas. Sapay kabsat na may kari nga may basa wenno may patangatang. Ti pakasaritan ti biyag kinayat ko. Iti deto'y nga programa. Tabareng iti sabali payagundaway nga pananglagip ko iti daydi akalman. Wenno tinapalabas ko. Ket maalut-ut man ket may kat ti dagensen. Maparot ko mariti siit nga naipalay ti ongan ti barukong ko nga ginubway tinapait akalman ko. Wen kabsat napait nga kalman. Gaputan ni ayat timang balbalod kanyak, uray aging gaita kabsat ko. Tapno nalawag ti amin, Manong Robert, ken maawatan di rinayat na dumdumngeg iti deti programam. Ti pakasaritaan ti biyag ko kinayat. Sublianan ta kabsat di nagdesisyon di iti naganak kanyak. Nga umay kami nagnaed dito'y probinsya. Nayanaka kiti Manila, may saak ngay nanak. Ngem gapu iti nagbalin nga nasakit ti amak. Nagdesisyon dan nyo may kami nagnaed dito'y probinsya. Gaputa nalaglagan ti panagbiag. No ikumpera iti kamanilaan. Pagayam ko. May saak nga inanak, Manong Robert. Narignak no kasano ti dungo kem pamatig di tinaganak kanyak. Pagayam ko. Laeng, saan ako na makapagtuloy pa iti panaggadal ko. Ngaminta, saanin niya makabalinan pa iti amak. Ti agtrabaho. Ti amak ket tubo ijay Bisaya, Tagalete. Idinto nga ti inak, ket tagay Ilocos Norte. Nagsarak dito iti pagtrabahuan da nga pagaramidan iti kape, iti Pasig, Metro Manila, pagayam ko. Isu nga nagnaed kami iti kabangibang na nga lugar, ti syudad ti Mandaluyong. Tapno as asideg ti siserrekda iti trabaho. Edad na kinumaudi nga tukad ti sekundarya, Manong Robert. Naadaan ni tatang iti nasakit. Wenno ni tatay. Kabsat ko dahito nga sakit ket saanen nga mangipalubos ken kuana ngagtrabaho.
Ngamin ket kasla ka durmen pa yen, dagiti katrabahuan na. Gapo iti sakit na. Wen kabsat jaklatan dakdakamaten. Ngem detoy ket deti kun kunatayo nga tuberculosis wenno TB. Nga ditoy nga nagdesisyon ti kumpanya nga abelan nan iti panagikkat iti trabaho ket ikanda iti separation pay. Gapu iti detoy nagdesisyon ti amak ken ti inak. Nga may kami laingen dito Ilocos Norte makipagnaed. Pas nalaglagan para kininanang dito'y kami. Ngem ti mapan kami di Bisaya. Ngamin, awan ti amuna nga pakitrabahuan. Saan niya kas dito probinsya te nga Ilocos Norte nga mabalin na ti makitrabaho. Kariti anyaman na mabalin nga panggidan kabsat ko. Idi nga rod nakasangpet kam dito Ilocos Norte, nakipagnaed kami iti kasinsin ni nanang ko. Ngamin kabsat di kiti naganak ken ko anak ket napandanag na eden iti sabali a lugar. Tayin nalay dati maysa kadagiti kabsat ni nanang nga naikamang iti sabali nga lugar. Nagpakaasi ti inak nga makipagnaed kami iti kasinsin na, nga anak ti kabsat ti inana. Ngayon saan na kami nga pinastrek iti pagtenganda. Tiket di nagbalin nga sarita na ket paornos mo iti kamarin. Nga adda iti saan unay nga adayo iti mismo nga pagtenganda. Nagsidaw kami gaputa. Taltallo damit nga agkakabalay. Ngayon saan naman nakayat nga agyan kami iti uneg ti balayda. Mabalin ko nami nga kayat na nga liklikan nga maakaran deti sakit ni tatang. Wen kabsat. Nakaawat nga rod ni nanang iti agdama nga sitwasyon. Ditoy nga adda digiti pinaurnos da nga paset ti kamarin. Ngaman yan kabsat ta nagsipnget. Awan ti tawa na gaputa dati nga pagpenpenan da iti irik. Ken sabsabali pa nga kagamitan. Dinalusan mi daytoy. Naikkan kami ti extension tapno maikkan kami ti elektrisidad wenno silaw. Ngem binagaan na kami ti kasinsin ti inak nga agin inot kami. Ken saan kami unay nga agos usar ti electric fan. May sa detoy nga dakkel a parigat ken ni tatang wenno ni tatay. Ngamin kabsat ko kasapulan nati na presko nga pagyanan. Gapoy ti sakit na. Ngem na panunutan mi tinangarami diti papagitirwar. So nga no ti aldaw agmalmalem agtugtugaw wenno agidid na ni tatay. Iti nasao nga papag. Ken rabiin no suang brek. Sadyay peket din namangan tabalunan ni nanang pagayam ko. Siya kinalikagumak nga ituloy ti panagadal ko. Ngem nagpakaasi ti inak ket kinunana. Saan ka kabalinan? No gastarem ti kakaiso na nga naawat ti amam. Amangan tasumken ti sakit na ket awan man laing ti pangitaray ta king kuanay ti ospital. So nga makaawat ka kumailena anak ko. Pangaasim. Saan mo pa ilang ipilit ti agadal? Bayam ta sumapulak iti mabalin na pakitrabahuak ta barbaring. Makabalinak nga patauden ti kasapudam. Tapno di kastakit makastrek kay ti kolehiyo. Kariti inak Manong Robert. Naglabas di iti aldaw ngagnaned kami di kamarin ti kasinsin ti inak pagayam ko. Mangted kami ti bayad ti kuryente. Wenno pan nakabagi mi. No pay saan unay nga isu dinakkel. Nagproblema ti inak gaputa kalagidi nga gundaway awan ti masapulan na nga mabali na pagtrabahuan. Makitigtigid laeng no adda ti mga yabkeng kuana iti anyaman na ipatrabaho da. Agdalos iti balay, aglaba,
mapan mangiluto kadakwada. Ken pinadas na pa yen tinapan iti kataltalunan. Tapnon ti kasta makatigid. Ngem anyan niya pa nagreklamo na tunggal sumangpet iti malem. Kasla kano na malmalo ti bagbagina. Jakmet mababalaw ni nanay gaputa. Narwam nga mapanlay agtrabaho iti paktorya ti kape. Nga isungarod ti nagtrabahuan da kini tatang. Kabsat ko kadigidi agundaway, marik nami ti rigat. Naininot mi paikit din nga nabusbusbus. Dahil di kantidad niya imbayad ti kumpanya kini tatang. E di pinwersar da detoy anagretiro Manong Robert. Pagyamanan mi kadiding alaldaw, nalukay ni tatang, wenno ni tatay. Saan unay nga sumsumro tinasakit na pagayam ko? Banag nga nakaragsakan mi ken ni nanang. Wen, saan niya sumsumro unay tinasakit na? Saan niya kas kadiding aldaw nga da kami di Manila? Nga kas lamagsat ti anges na, nukelkele ni sunay ti uyek. Gaboy di sakit na nga TB wenno tuberculosis. Nakalasin di kubiertos wenno kagamitan na iti panangan. Gaboy da deta nga rutibilin di doktor pagayam ko. Maawatan met ni tatang. Mas asyanak nga rod no da diti umay nga sabsabali nga tao iti pagianan mi akamarin. Wen Manong Robert, saan na nga kayat ti sumango? Saan na nga kayat ti makiin na sideg wenno makipulapul ko ma? Gaputa muna nga makaakar ti nasakit na. Banag nga pakaasyak unay ken ni tatay ko wenno ti amak. No dadduma siyak ti mapanken ko anakit ko nana nga agusara kiti face mask wenno abbungak ti agung ken tingiwat ko. Aglalo no kasta nga mapangkoy serbi ti kanenna. Ngem kasla rigatek wenno jak maamin. Nga uray siyak a mismo nga anak na. Ket karimen wenno kabuteng ko. Nga mabalin nga maakara na kiti sakit. Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, pagayam ko. Iri may sa amalem, agtutugaw kami di nga talo. Kada nanay, ni tatay, ken siyak. Iri papag nga pagiyanan ti amak. Iri umay ti kasinsin ti inak. Ti kasinsin na nga kinkukway ti kamarin, nga pagnanaidan mi. Elena, umay ka man dito ita, adda pagsaritaan ta. Kinunana. Timmakder ni nanay ket immasideg. Iri kasinsin na. Ngupay ngami gaputa saan met unay nga adayo ti ayan da nga agsarita. Mangmangeg mi ti saritaan. Iri kalman nagrarana kami kada Doña Marga iti maysa nga party. Birthday party ti amamuna ken amamukmet. Dududwa da gayam ngagnanay di tiya balay da. Dito dakila balay ti daya tayo. Makita met. Kan kanayon na nakalarep ti gate da kaputa di da kayat nga tilaad da ti sumsumrek. Ti anak na nga dua agpada nga nurse. Adada ijay balasyo tao. E dinto nga tiburidek. Tiburidek da nga ni Daniel kaya da ijay Manila. Isuti mangimatmaton kadagiti paupaan da nga apartment. Baknang data nagretiro kas maysa nga polis ti asawa na. E dinto nga isuna ni Doña Marga nagretiro met nga empleyado iti bangko. Saan niya basta empleyado gaputa nagbalin sa nga manager iti maysa a bangko. Kaya nadudig iti sa nikwada. Anya ka diti masapul da. Kasinsin. Balikas ni nanang. Kaya't da nga
Kuno kayat da ti mangala iti katulong da. Ngamin, sumangpet ka no ti anak da nga ni Daniel. Taumayan nagyan dito iken, maumansa ni di Manila. Kas pa nang ipalawaga ni Dunya Marga. Inrekomenda ka, ta napyala nga, aday steady nga pagtrabahuam. Aglalo ado diti kasapulan nyo. Ada paymet nga rodanak mo. Sa ti asawam, adaan ti nasakit. Masapul na ti maintenance. Masapul na ti na nababak na nga taraon. Tapnon ti kasta may kanti na pintas nga resistansya ti bagina. Inbagak nga mapangkatap no agaplikar ka. Ngem ko na nga no siyak ka no ti mangirekomenda kay ka. Okay yan. So nga no kayat mo ti mapan agsingsingpet ken agan-annad ka. Aglalo ket adda ti ong-onget na di Dunya Marga. Tinure ti asawa na. Masapul nga pakibagaya mi da. Mawatanak. Balikas ti kasinsin ni nanay. Nagtunged ni nanay ket pimmanawen ti kasinsin na nga saan ngem masideg ka na kami. Nga mabalin nga maamak pagayam ko. Iti sasaaden wenno sakit gitatang ko. Iti makadano niti ayan mi nagpalawag. Napintas deto yan no. Mapanak sumri ka katulong kanita dakkel balay nga makitkita tayo. Mabalin nga no dakkel ti isweldo da kanyak. Makaumanahin nga agserbi ka da tayo. Ket sapay kumaanak ko ta. Makaorno nga kiti kantidad nga pangituloy mo iti panagadal mo. Kinuna na kanyak. Nagdumog ni tatay sa nagbalikas. No sa anak ko maakastoy. No sa anak nagsakit. Saan ka kumaagsarding ti panagadal mo, Elena, anak ko? Saan ka kumamit nga sumrek nga kaskatulong? Pakawanindak. Pasensyaandak. Imbes nga siyak ti mangitagay ka na kayo. Siyak metten ti mangguyod ken mangidurun ka na kayong agrika. Kinunana. Nagtimek ni nanay ket kinunana. Saan mo nga panunutin deta, Carlos? Masapul nga tinulong ta. Nagkinarita nga itirigat ken namay. Iti salunat ken sakit. May sata. Makaawat ti anak ta. Nasingpet ti anak ta nga ni Elena, Carlos. Idultuloy itong ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag ni pagayam tayo Elena. Pagyamanan tayo di sumaganad nga sponsors tapno may danon ti programa ti naparabas. CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm da Mr. Dado Belisario kini Ma'am Janet Belisario di Bares Besdingra Ilocos Norte. Thank you very much. Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Maraming salamat. Ni Erlinda Ferminhood di Barangay Naglikuan Pasukin, pagyamanan tayo. Ni Hazel de la Cruz Alonzo di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker di San Diego, California. Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta di Stockton, California. Jewel Centillas Manibol J. Lahaina, Maui, Hawaii. Chris Roma ken Marisa de la Cruz Roma iti Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Security Agency para kaniri kasapulan nyo abot tinan life insurance kasti comprehensive ken TPL ken amin na kasapulan para kaniri government projects it intero pagilian. Iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan City Land Tower 2 Malate, Manila. Babaen ti panangimaton ti Agtagikwa Dorocha de la Cruz. CLJ Store di Badak Road paset ti Barangay 22 Katuging. Kukwa kinamot matunan da Mr. Jaime Perdunyo ken Mrs. Celia Perdonio pakagatangan nyo apo kadito na babang kasapulan ti uneg ti pagtaengan. Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ken Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mili Espirito manipod ti Iba Beach, Hawaii. Ni Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Juanito
Moller Pariulen Jr. di Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Franz Jose di South San Francisco, California. Kay kastapay ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Kada kay amin nga nayat ni sponsors, agyaman kami iti talek ken kastamiten suportayo di programa Tina Palabas. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken malakigayem tagtagikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na pagtitipon gaputan si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komodar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dahito yan tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mawawagan ni vintage car dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Kabigatan na kabsat kinuyog nga rod ni auntie ni nanay tapno mapanda iti ayan tinasao nga dakkel a balay mapane nagaplikar ni nanay binilin nak ti inak ngano kas pagarigan maibayag daw wenno pangrugyen dan niya insigida ketsyak ti mga disar ken ni tatay nagtungedak met awan niya talaga ti mabalingko no saan niya siyak ti mangistimar ken kuana mangisaganay di pagdigos na, pagsukatan na, mangpakanken ko na. Dati-dati metten niya raramidek deto'y kabsat ko. Ure pa'y dedda kami di Manila. Numapan ni diti trabaho ni nanay, siyak ti kadwa ti amak, ket siyak ti mangiserbiking ko na. Ngem no aday diti klasek, makaamon ni tatay ti bagina. Ngamin, saan may tamabali namang lang anak? Wano saan may tamabalin niya jak mapan, pagayam ko. Ngamita ta saan akon nga gadal. Siya kon timangit adisar king kuana. Nagpatuloy nga rod da nanay ken ti kasinsin na. Kabsat ko. Tapnon ti kas na mapanda makisarita. Idi pa nang rugina wenno si Sir Rick na katulong. Iti balay ti maysa nga donya. Maysa nga pamilya nga babaknang. Wen kabsat ko. Maasyanak ken ni nanay nga agbali na katulong. Ngemawan ti mabalin. Saan kami lakit di nga agbyag no kas pagarigan. Syakmet gaputa ubingak pay tawin ko idi nga sa nga pulo kitinem. Amangan taon pay laeng ti mangayat nga mga admitir kanyak. Wenno mangawat kanyak idinak pa nagaplikar ti trabaho. Ngem nagkariak kada tatay ken ni nanay. Ngano makaumanay ton titawin ko kabsat. Syakton. Tiag sapul iti pagtrabahwak. Tapno matulunga kida, iring kam panagbiag.
nagawid pa tinak. Nga kayat na nga sawen, pinangrugin, digidi amo nang agtrabaho, iti pagtainganda. Kas na pagtulagan mi kani nanay, siyak nga ron ti mangistimar kani tatang. Wen kabsat, agluto, agdalos, iti pagiyanan mi nga kamarin. Ken kastamit ten, mangpakan, mangisagana iti pagdigos ti amak. Inaramid ko amin di gitoy. Agingga nga imay, tikit ko akasinsin ni nanay, ket kinunana. Elena, pinangrugidan ni nanay mo, so nga sigakanon ti makaam mo kiti tatay mo. Masapul nga aramidem di kiti amin nga trabaho na pari ti amam. Masapul nga sikati mang aramid ka rita kaputa. Santula agawin din no makapangrabiida. Pangrabiiyan na kanuida nga umuna, aginaw, santo agawid. Sanggay nga madanagan kaputa. Sadye tumiten niya mga tinam. Dakilabanag dita. Agasem ti may sa angiwat nga makisay. Iti panangan. Digad makasave kayo. Kinunana. Agyamanak anti. Agyamanak iti tulong mo kini nanay. Agyamanak unay. Kinunak. Sige. Makamu kayo. And kitayam ni tatay mo kabilin-bilin ti inam nga masapul nga taripatwem no estimarem ti amam. O mapanakon. Kinuna ti ikit ko, Manong Robert. Pasado alas 7 ti rabi di sumangpet ni nanay. Wen kabsat. Saan kun nga inuray nga nangan gaputa bilin met ni anti nga mangan kamilatan. Gaputa pakanen kanumet ti amo na. Kumusta ti damong nga panagtrabaho nay? Kinunak. Nasayat met nga makabannog. Nalawa ti balay nga madalusan. Laeng, naimas di kiti makan. Mabalinla ko mga isang petak para kada kayo iti amam ket aramidek ngin. Madlaw ko nga des istrikto ti bakit ni Doña Marga. Saan nga bali ti asawa na ta sa ano na nga maununi. Nga misuna, aday istrikto na ken nadagsin di pa nagsasauna. No agbaon kasla awan sirserbim. Kasla saan ka nga tao, anak ko? Maanusan yung nga ron ti agtrabaho iti kakasta nga amo. Sinalutsud ko. Awan ti mabalin. Idurturit ko no rita nasagot me. Iday mangan kami ket isu na peket diti mangidagdag nga aglabayak. Isu na peket diti mangidagdag nga mga laki ti sidak. Ngamin, sa anak ka no maka pigsang agtrabaho no, sana ka mga nitiado. Nabannog kayo nga rod. Sige, mapang kayo naginana. Mapang ko na lang ni tatay ti pagiyanan na. Tay sirikon. Ay saanin. Siya kundi mapamangalaking kwa na. Orita, na presko ti ayan na. Sakto agdigos. Mapanggamit tin agdigos mo no, di sa remit tin ti bagiman ako. Tapnon ti kastakit, na presko ka nga maturog. Balikas ni nanan. O sige nga rod nang ta, mapano ko nagdigos. Kalpasan na maturog akton. Da kayo nga rod din ti makaamukin ni tatay. Kinunak kabsat ket napanakon iti kwarto. Tapno isaganak ti bagik, nga sumrek iti banyo. Naglabas digiti aldaw, pagayam ko. Naiayo ni nanay, iti pa nagtrabaho na kaskatulong. Iti dakkel nga balay. Wenno balay da Doña Marga.
In padamag na itinaminsan niya, hindi ka no sumaruno abulan ket sumangpeten ti anak da nga gapoy di Manila. Isu nga, insagana dan ti kwarto na. Inurnos kanon ni nanay ti kobre kama. Kinurtinaan na ti kwarto. Ken dinalusan na pa yun deto eh. Tapno masindadaan ton no, sumangpet ti anak da. En istorya ni nanay, nga ti kaano anak da Doña Marga nga ni Daniel, ket naluko. Ada kanulukluko na. Isu nga, umaylaing nga nagneed dito, tapno matarwidwidan no, mamonitor da riti aramiden na. Awang kanumit ti sirsirik na nga kwarta di bangko, nga upa di apartment di Manila. Saan na kanumit nga na ituloy ti nagadal, gapo iti panakay barkada ken mabalin pa nga kaya nagbisyo na. Dayta di istorya ni nanay. Naragragsakan di inak gaputa, ikikang kano ni Doña Marga kaditi arwaten nga inikat da kaditi pagpinpinan. Dagiti nga rudda duma nga t-shirt ket inted ni nanay ken ni tatay nga mabalin na nga usaren no agpariin. Arwaten kano deta dagiti anak ni Doña Marga kang runaan na ken ni Daniel. Napipintas na kabsat, branded. Nangingina nga arwaten dagiti nyawid ni nanay. Magusgustuhan met ni tatay nga usaren. Gaputa na presko ken syempre nangingina. Na plastar ken kuana. Apay saan da nga kayaten di kita? Nay, kinunak. Saan kanon? Inbaga kano ti anak da nga may katami nga nagyan iti pagpinpinan na tayawid na aminin nga arwaten na. So nga pinagpili nak no alaek. Di kiti jak kinayat ipuur ko kanon. Sangkungin nalan di daduma anak ko gaputa nagmanman tiyadamet tin iti unig ti kabinet nga ayan di kiti arwaten ti anak da. So nga di kiti laing tinalak. Adape pantalon nga. Amangan ta saan niya makaumanay ken ni tatay mo. Angim no mabagkat ko idan bigat alaek tunat ta. Tanod da kwarta tayo mabalin niya usarem ni tatay mo no mapariper. Naglabas pa'y di aldaw, kabsat ko. Nagbalin niya problemado kami ken ni nanay, kada si marsarunong aldaw. Ngamin ket masansan niya sumken, ti sakit ni tatay. Kasla agatake kabsat. Wen, numarugyan na ti aguyek. Aguyek deto'y nga, kasla isuti ka ipatay na. Adda di gundaway nga da may suro tadara, pagayam ko. Banag nga mamagsidsidduker kanyat. Irin sa sangpet tina kiti may isang arabi inbagak nga dandani nagmalmalim nga naguyuyet ti amak. Ken dandani napno ti labakara nga yapaput na itingiwat na iti dara. Kinasarita ti inak ti amak. Ani ayat ti marikriknam. Apay nga kanayong kanumit laengen nga sumket ti sakit mo. Kayat mo ka dita, ipanda kay ti doktor. Tapno, ma-check no, dumigdigdig ti sitwasyon mo weno saan. Kwarta manen ipanda kay ti doktor. Suma, di mo pampanunutin dete dita. Tikit di panunutem, iso di pa nagtrabahom, tapno, adda makaumanay nga agserbi ka na tayo. Ken di pa nagurnong mo, pare di pa nagadal to ti anak mo nga ni Elena. Sa nga siyak ti pampanunutem. Nasken na panunutik ti kasasaad mo, Carlos. Nasken nga, maagasan ka. Ure no saan ka makabannog. Nulakit di adda ka nga makitkita me. Nulakit di adda kang kakataktakunay na me. So ang pangaasim. Saan ka kumangagkid-kid nga may paniti doktor? Ada ka di pa'y kwarta tayo. Sa ludsud ni tatay. No ti kwarta nga naibayad king ka. Awanin.
Awanin tayo sumit, tinagalalaan tayo, kadin nagserbi ka na tayo, di awan tayo makaumanaya sa apol ko. Kastamit din, ti panang paornos tayo, di dito pagiyanan tayo akamarin. Kanigatang iti, maintenance mo. Ngayon mabaling ko, ti agpakaasi kini Dunya Marga, tap ng ti kasta. Pautangan nak. Kirikatin nanto ni ti sweltok. Tap no laing may panda kay ti doktor. Balikas ni nanang. Simbalawata kiti saritaan da iti ama ken ti inak. Wenmet nga min tatay. Umanugot ka na maipaniti. Edi doktor. Tapnon ti kastakit. Makita no. Anya ti sitwasyon mo. No kimaruwen no saan tinasakit mo. Ala sige na kayo ti makaam mo. No kaya't da nga ipaniti doktor. Mapantayo. Narigatin no. Agpanpanunot kayo, aglaloking ka edita. Sumrek kayo ti trabaho sa pampanunutem no niya ti sitwasyon ko. Amangan ta makapadagsingking ka. Bayam tayo tunubigat kit. Mangibaga akto ni Dunya Marga iti kantida da masapot tayo. Tapno may pandakay ti doktor. When? Naske na ma-check up na ka ti Dr. Carlos. Kabigatan na Manong Robert iti sumangpet ni nanay. Kinunana nga nakaibaga ti kwarta kani Doña Marga. Manutiin bagam nay. Manutiin utang iyo. Inalak ti sweldo kiti 2 bulan. 5,000. Barbaring no makaumanay nga pangpa-check up ta kini tatay mo ken may gatang iti maintenance na. Nabayag ngamin basitin nga awan ti maintenance na kaputa awan ti may gatang. Angem manganta saan na kayton nga sweldoan ti amo yo. Nakipagpakaasyak nga saan na nga gulgulpi nga ikatin. Ininotin na nga ikatin tapno dagserbi ka na tayo. Manamong met. Kaano nga ron ti plano yung nga panangipang ni tatay ti hospital wenno ti doktor. Nagpakadak ni Dunya Marga ngayon to na makapangal daw kami ito nubigat. Mapangkunto ipanti doktor ni tatay mo. Si kanu may kantumet. Ore saanin na siyak tulat tante kistimar dito'y balay ken mangisagana iti pangmalem. 2 kayong tulat tangke ni tatay. Kinunak. Nagsinnaay ti inak kabsat ko. When? Amok nga ti sinnaay ket senyal. Ngay suna ket maupay wenno nabannog. Ken pusta na pa yan ti masakba wenno pusta na pa yan ti masapulan na. Edi 2 bulan. Agan anus ka na eh. Ento no makaumanay ti tawin ko ket mabalin ko ti sumrek ti trabaho. Agtrabaho aktumeten. Agtrabaho aktumeten tapno makatulong ak kada kayo. Kaskarit kada kayo. Kinunak. Di metay agurnungak tapno agadal ka. Pampanunutek nga sa anin nanay. O sekreklaingin ti pigsa kita taubingak pa nga tumulong kada kayo. Tulungan kayo laingin para iti panagsapul ti pagbiag tayo. Kaasi ka nanay. Sipud puot ko si kanti adadda nga materterteran. Hindi pa nagtrabaho. Aglaloy di mangrugin tinasakit ni tatay. So di kayo madanagan. 2 pa nga tawin manipo dita. Mabalinak ton nga sumrek iti trabaho. Sa anak ton nga menor de edad nanay. Kabigatan naman nung napanyarod in pa-check up ni nanay ni tatay. Data kiti di malpasen nga mapakan na di amo na. When umalpas pangal daw nga kunatayo nga Ilocano. Agmay sa kiti pagnanaidan mi akamarin iti dedi agundaway. Nagpanpanunutak. Kaasi ti inak.
Maasyanak launayen kininanay. When? Maasyanak launayen nga may sa mga isaksagad ti panagbiag mi nga talo. Ngaman niya ti aramidek. Awan ti mangawat kanya kapag trabahuan gaputa ubingak pay. Dahito ti may sa kariri parikot kuno kasano ang makatulong nga kiti inak. Tapnon ti kasta. Maikak met ida iti. Nanamnam ay pagbiag. Weno pa nagbiag. Amok nga sipud pa'y simken ti sakit ti amak. Ti inakon kabsat ti. Nangipustay ti pigsana. Tapnon ti kasta. Makapagtrabaho nga naimbag. Adday didigundaway di da kami pelay ti Manila. Nga uray no isunak ket adda sa gubanit na. Mariknak dete ti rabi. Piliten na ti bumangon na masapa. Tapnon ti kasta ket mapanit ti trabaho. Tapno saan niya makisayan ti sweldo na. No anya digiti nararamid na nga naimimatanga kidadda kami ti Manila apan nagrigat. Kastaman metlahengen itatadda kam dito'y probinsya. Masapa nga rumwar ti inak tapno mapan iti pagpapayan na abalay kitag trabaho. Maladaw a sumangpet. Ket no kasta nga sumangpet. Mariknak unay nga nautuyan iti bannog. Wen kabsat. No dadduma adda digiti gundaway nga no makasangpet. Agtugaw iti mabayag. Agina na. Sanan to adi sa rin ti bagina agdigos. When no sumarunok at adi sa rin na ni tatay. Serrek na iti kwarto. Labaran na ti amak. Sanan tumet adi sa rin ti bagina. Banag amang lunag unay iti riknak. Edi makitkitak nga rigat ti inak Manong Robert. Edi makasangpet da tatay ken ni nanay. Dinamag ko ngayon sigida no anya ti doktor. Medyo maparigatan ti amam kaputa. Awan ti maintenance na. Isukano ti rason no apay nga sumken ket sumken ti nasakit na. Aglalo ti panaguyuyek na. Tsunga ingana nga ko ni ti agas. Tapnon ti kasta ket adda tumarin na ket saanin ang parigatan pay nga atakyan ti nasakit na. Nakaumanay nga ro ti 5,000 ak pesos nga. Inutang yu ti amoy o. Kinunak. Nagsin na ay ti inak ket kastoy ti sungbat na. Inyanay ko anak ko. Saan ko nga ginatang amin ti agas ti amam. Sunga ti 5,000 ak pesos. Ada na ba ti anasursurok niyam sa nga ribo. Idulin ta deto ita. Isu ti usarinta no kas pagarigan adda pagkasapulan. Kinunana. Naliday ni nanang. Wen Manong Robert. Naliday. Naliday nga pagamamkak amangan no mauman to ti inak. Wen no mautuyan unayen ti baginay ti panakabannog. Wen kabsat ko. Naitanamitim ko nga papardasim mon ti panawen Diyos ko. Pagkasangahin na kon. Itdemon ti umno atawin kanyak tapnon di kasta makapagtrabaho ak. Ket makatulungak tik nakakaasi nga inak. Balikas ko. Empasingked ko manen itin ni inak nga numagmanay ton ti atawin ko. Agtrabaho ak tapno matulungak. Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas ngay basa dito surat ni pagayam tayo Elena. Padaanan nyo yung tunubigat. Tituloy ti pakasaritaan ti biyag ngayon patulod ni Elena. Anyan to ti sumaruno agasat da. Makaaundan to nga tayo ti rigat babayan ti panagserbina kas katulong ti inana. Wenunin to ka di Elena ti tulbek. Tapnon ti kasta dumuras ti panagbiag da. Padaanan nyo yung tunubigat tituloy
ti pakasaritaan ti biag ni Elena Papagayam. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.